hrimhrim in ka hnek hna lai. An ram chungin a ṭhawl hrimhrim in ka ṭhawl hna lai a ti. Pathian nih Moses cu a chawnh i keimah cu Bawipa ka si. Abraham le Isak le Jakob Jakob sinah lianngan bik Pathian in ka rak lang. Annih sinah khan ka min in ka rak i lang lo. Ka min cu Bawipa a si. A hika caang thumnak tiang lawng hi ka vun rel lai. Kan chim pah tu ah khan duhsa tein kan vun rel pah te lai. Zahan ah dal nganak a donghnak lei ah kan vun hmuh bantukin zahan ah kan theih cang bantukin Pathian nih Moses caang 20 le caang 2 in ca a donghnak tiang kan vun zoh a si ahcun Moses nih a timi cu Bawipa zei ruangah dah keimah kha nangmah aiawh in Faro hmaika ah biachim ding in na ka thlah i cu Faro sin i bia ka chim ri in ka minung hi Israel mi hna hi na hrem hna fak deuh in na hrem chinchin hna zei ruangah dah na bawmh kun hna lo tiah Moses nih a sik le a cak cu si lem lo nain zei ruangah a hi mi hna hi bawmhtu bawmh lehlam lo in hremtu fak deuh in Faro nih a hrem hna zei ruang dah na zoh sawh ko hna na bawmh hna lo ee tiah a donghnak lei dal nga a donghnak lei khan kan hmuh khawhmi si. Cuticun dal ruk a run i thawk tikah Pathian nih Moses a lehmi cu Moses zohhmanh Faro cungah zeidah ka tuah lai timi cu na hmuh cang lai. Israel mi kha Egypt sal in luat luatter a duh hna lo zongah an luat hrimhrim lai. An luat khawhnak ding lam in keimah nih Faro cungah thil ka tuah cang lai. Zohhmanh ka tuah hrim hrim lai ee tiah khan hika dal ruknak ah a thoknak kha kan vun hmuh khawhmi si. Atu cu Faro cungah zeidah ka tuah lai ti kan hmuh cang lai. Faro Israel mi cu Egypt sal in Faro nih luatter a duh hna lo zongah a duh zongah duh lo zongah kan hnek lai i cuticun tu ahcun an luat hrimhrim cang lai. Dal nga tiang i nangmah nih na ka halmi zei ruang dah na bawmh kun hna lo na ka timi cu tu ah hin zoh tuah Faro cungah ka tuah laimi cu ka ṭhul ti lai lo zeihmanh nih a ka dawn kho ti lai lo i Faro cung i ka tuah dingmi thil cu ka tuah cang lai ee zohhmanh law tiah a vun tinak kha hika zawn hin kan hmuh khawhmi a si. Hika zawn i vun chim ta ka duhmi cu fa Moses nih hin zeitindah a tuah te lai i zeiti lam in dah Pathian nih Israel mi hna cu Faro kut chung Faro saltannak Egypt saltannak chungin a luatter hna lai ti cu a thei ri lo nain Pathian lei kam ahcun a fiang bakmi cu Israel mi cu Egypt sal in ka luatter cang hna lai tiin program a rak ngei dih cang i fiang tein Pathian nih cun a rak hmuh khawh dih cang hna. Moses nih mithmu kuttong in hmuh awk ngei hlah hmanh selaw Pathian thinlung chungah cun Israel mi cu Faro kuttang sinak chaltannak chungin ka chuah dih cang hna lai ti kha hika caang ruknak caang khatnak hi kan hmuh khawhmi cu a si. Biakam Thar Johan dal kulnak kan zoh a si ahcun Thomas zultu Thomas kong kha kan hmuh i Thomas nih khan Jesuh a zul i Jesuh thihnak a tho ṭhan timi kha zeiti lei hmanh in a zum kho lo. Kei cu ka zum kho lo. Amah he thaithaw an ei, zanrian ei an umṭi ko. A thihnak a tho ti cu mi zapi vialte in an vun theih tikah Thomas nih cun a zum kho lo i kei cu Bawipa Jesuh Khrih a thawh le thawh lo hi ka mit nih a hmuh i a hnak fei in an chunhnak ka va tong i a kut hmape ka tong i ka hmuh lawng bak ah ka zumh lai ee tiah a ti tikah Jesuh nih Thomas cu na kut kha rak chuah tuah tiah a hnak kha a tonghternak kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cu i vun chim ta ka duhmi cu hika zawn ah Moses nih hin mithmu kuttong in dah awk le zoh awk cu zeihmanh a ngei lo nain Pathian leikam cun fiang tein hi Israel mi hna hi Egypt salnak saltannak chungin ka khamh cang hna lai ti cu a fiang tuk. Moses nih cun hmuh awk, tongh awk, zumhtlak in hmuhnak ngei hlah hmanh selaw Moses nih aa bochan dingmi le a ruah dingmi cu aw Bawipa nih a tuah khawh hrimhrim timi cu Moses zong nih a zumh le aa bochan ve awk hrimhrim a si ti hi hika caang khatnak kan hmu i dal caang hnihnak kan hmuhmi cu zohhmanh Moses Faro sinah ka tuah dingmi thil cu ka tuah cang lai, keimah cu Jehovah Bawipa ka si. Abraham, Isak, Jacob sinah khan cun a ngan a lian nganmi Pathian sining in ka rak i lang i annih sinah khan cun tu ka min Bawipa Jehovah sining in ka rak i lang lo e. Cucaah cun tu cu zohhmanh kei cu Yahweh Pathian Jehovah a um zungzalmi self existent, amah tein a um zungzalmi Pathian, a biakam a philh bal lomi, zungzal a ummi Bawipa ka sinak kha tutan na cun na hmuh hrimhrim lai e, a ti. Pathian nih a ti Moses timi cu Genesis Abraham bia ka rak kamh lio khan cun El Shaddai a ṭhawngmi Pathian hmang in ka rak i langh. Sihmanhsehlaw hika cun keimah ka min cu Bawipa, Jehovah Bawipa, a lianngan Jehovah Bawipa, a zungzal in a ummi Bawipa ka sinak le a nungmi Pathian ka sinak kha na theih hrimhrim lai. Cucaah cun ka tuah laimi thil hi zoh ko, tiah Jehovah nih hin Moses a tinak hi hika caang khat in caang thumnak tiang i kan hmuhmi hi a si ti hi pakhatnak a vun langhter ta ka duhmi si. Cucaah cun zumtu mithiang vialte hna kan nun lam thluan ah zeidah kan tuah lai, zeitindah kan um lai tiah program cu tampi kan i suai i kanmah duhning in a kalmi zong a um i kan ruah lo ning pi in kan nunnak i ngaihchiatnak i a rak phanmi zong tampi an um. Kanmah nih a sisin program cu kan i suai liang luang a ṭha ko e, amah balte cu zei kan tuahnak cung poah ah Pathian theihpinak le Pathian nih hngalhpinak, Pathian telpinak hi kan herh hrimhrim ti hi kan theih ding a biapi ngaingaimi si. Zei kan tuah zongah Bawipa kut, Bawipa a ṭhawnnak, a lianngannak i bochan buin amah nih zeidah hi program hmang hin a tuah lai, zeidah hi ka nunnak hmang hin cawnpiak a ka duh ti hi amah lei amah lei mit in amah nih zeidah a tuah te lai, hi ka nunnak hmang hin zeidah a tuah te lai timi ruahchannak le zumhnak he kar kal hlan ding hi pakhatnak ah thazaang pe kan duhmi hna si. Pathian nih Jehovah Pathian nih Moses Pharaoh nunnak cungah ka tuah laimi cu ka tuah hrimhrim cang lai. Sal in luatter Israel mi kha a duh hna lo zongah a duh hna lo bu in lam ka tuah lai. Cu bu a duh lo hna bu zongah sal dirhmun in an chuak cang lai. Ka tuah laimi hi rak zoh ko, rak i bochan ko tiah a ti bantukin kan nunnak ah nangmah le keimah nih khua kan ruah kan tuaktanmi hi santlai lo le biapi lo cu a si lo. A biapi tuk, san an tlai tuk ko na bu in cunakin bochan tlak deuh le cunakin ruahchan tlak deuh mi cu Bawipa nih hi ka program hmangin, hi ka nunnak hmangin zeidah a tuah te lai, zei bantuk thil dah a ra te lai, Bawipa nih zeidah a tuah te lai timi ruahchannak, zumhnak he kar a hlang ding zumtu kan si ti pakhatnak ah thazaang pe kan duhmi hna si. Caang linak i kan rel a si ahcun amah he khan biakamnak zong a rak tuah i amah, sorry, anmah he khan biakamnak zong ka rak tuah i ramdang mi bantukin khua an rak saknak ram Kanaan ram kha kan pek hna lai tiah bia ka rak kamh hna. Jehovah Pathian nih Moses a timi cu, Moses, hi hlan vialte ah hin Abraham, Isak, Jacob kha dawkaw Kanaan ram mi khual sinak in an umnak ram vialte Kanaan ram hi ram ṭha hi nanmah caah kan pek hna lai. Hi ram hi nanmah ngeihmi ram ah kan pek hna lai tiah bia ka rak kamh cang hna ee. Cu ka biakamnak cu caang sarihnak ah Egypt ka biakamnak kha ka philh lo ee tiah ti. Abraham le Isak le Jacob sin i Kanaan ram kan pek hna lai ti i bia ka rak kamhmi hna kha Moses tu ah hin ka philh lo dakaw. Cu Kanaan ram chung i duhdim tein an nun nih an tlonlen khawhnak hnga dingah hi saltannak chungin an luat khawhnak ding lam a sialtu zong keimah ka si. Bia Kanaan ram chungah nan um lai ti i bia a kamhtu Jehovah Pathian ka si bantukin cu bia ka kamhmi hna Kanaan ram chungah lunglawmhnak le daihnak he an um khawhnak hnga ding i tuanvo a la laitu zong keimah Jehovah dawkaw ka si cu. Bia ka kamhmi hna kha kum 400 leng rau cang ko hmanh selaw nihin ah hin ka philh lo dawkaw, ka philh lo e bia ka kammi kha, tiah Jehovah nih Moses kha hika zawn hin a vun ti. Hi Egypt sal i an tannak hi kum 400 an chuah cang lai ca kum 400 hrawng ai te ko selaw, kum 400 hrawng a rau cang i khi kum 400 faipi a rauh, kum 400 faipi a luan dih hnu ah Abraham le Isaac le Jacob sin i Pathian nih Kanaan ram kan pek hna lai ti Jacob dal 12 dal 15 dal 17 bia a rak kamhmi hna kha tu zong ah hin Pathian nih Moses ka philh bak lo. Cu ka biakam cu ka tlinter hrimhrim lai, zeihmanh nih a ka dawn lai lo. Dawnkhantu an um zongah zei bantuk hmanh nih dawnkhan khawh lomi Pathian, a ṭhawngmi, a liannganmi, a zungzal in a ummi, aa thleng bal lomi, nihin thaizing kiptu nikum kum hmasa aa khatmi Pathian Jehovah Pathian dawkaw ka si cu e, tiah caang ruknak ah a philh bal lonak ah kha a biakam a philh bal lonak kan vun hmuh khawhmi a si. Minung cu philh hmang lunglo kan si bantukin nizan kan chimmi zong kan philh, tini kan chimmi zong kan philh liangluang ko men lai. Sihmanhsehlaw Jehovah Pathian Moses nih a rak renhmi Jehovah Pathian hi Israel mi hna Kanaan ram ah kan luhpi hna lai tiah bia a rak kammi hna kha kum 400 fai rau ko hmanh selaw Exodus dal 6 caang 4 in caang 6 tiang zongah a philh lo i hi ka biakamnak a takin ka tlinter lai a titu hi Bawipa Pathian a si. Cu ka biakamnak cu ka tlinter lai, kan khamh hna lai i keimah cu nan Pathian Jehovah nan Pathian ka si lai, kan khamh hna lai e. Harsatnak vialte a ṭhawngmi ka ban kha ka samh lai i nannih cu kan khamh hna lai e, tiah caang ruknak a tanglei khan kan hun hmuh khawhmi a si. Khamh kan ti tikah Egypt in sal luatnak, Egypt sal in, Egypt sal an tannak chungin luatnak tiang lawng kha Pathian nih khamh si loin lawmhnak, daihnak, hnangamnak, lunglawmhnak he Kanaan ram tiang khua an sak khawhnak ding kha Pathian nih tuanvo a lak laimi cu a si. Khamhnak kan ti lengmang tikah kan thlarau khamh lawng hi a si loin nifate kan nunnak zongah lawmhnak, amah sin a rami daihnak, lawmhnak he khua kan sak ding i zalonnak duhdim tein kan nun khawhnak hnga ding tiang khi Pathian a kan pek duhmi a si ti zong hi hika zawn ah vun langhter ta ka duhmi si. Cucaah cun zumtu mithiang vialte hna, Pathian hi a biakam a pelh bal lotu, a biakam a philh bal lo i a biakam a tlinter zungzaltu Jehovah Pathian a si bantukin nihin ni bia a kan kamhmi keimah a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai tiah biakam thar ah kan hmuh bantukin cu Pathian nih keimah ka zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai tiah a timi bia kan kammi vialte zong cu ni nikhat ah a takin a tlinter laitu Pathian a si ti hi tuzan ah kan theih ding a biapi ngaingaimi si. Pathian hi bochan tlak, biak tlak lawng si loin a biakam zong zumhtlak i hngahchan tlak taktak, zeitik hmanh ah a biakam a let bal lotu Pathian a si bantukin cu ka biakam cu ka philh lai lo i Egypt saltannak chung kan kham hna lai i Kanaan ram ah kan hruai hna lai. Kanaan ram i nan luh tik zongah Pathian dang nan bia ve lai lo, zeidang zeidang nakin keimah Jehovah Pathian, Israel mi hna Egypt saltannak chungin an khamtu hna Pathian ka sinak kha nan i cinken ve lai. Keimah lawng hi nan ka renh lai e tiah a ti bantuk in Pathian hi renh awk a tlak i biak awk a tlak i thangṭhat awk a tlak bantukin a biakam a tlintertu Pathian a si bantukin Cathiang i na rel i ka rel i bia a kan kamhmi ṭhatnak, thluachuahnak, duhdim nunnak vialte zong hi a takin na zumhmi Bawipa na ṭihzah i a biakam kha fek te i naa tlaih a si ahcun zeitik hmanh ah a biakam hi a pelh bal la lo i na nunnak ka nunnak ah a bia chung i kan hmuhmi a biakamnak a tlinter khotu hi Jehovah Pathian a si ko dawkaw. Unau zumtu mithiang vialte hna, lungawṭawm in hi Pathian nih bia kan kamhmi hi a si kho taktak hnga maw? Tuzan i thla ka cammi Bawipa nih rak ka au law keimah nih kan leh hna lai, nan thlacamnak ngai ding ah timhcia tein ka um ko tiah a kan timi a biakamnak vialte zong a tlinter lai tu cu Bawipa a si. Kan chim lengmang bantukin nihin ni a tlin lo zongah, tuzan i a tlin lo zongah, thaizing kiptu i a tlin lo zongah, a ra laimi zarh, a ra laimi thlathar, a ra laimi kumthar tar ahcun Pathian nih a biakam hi a bia ning tein a tlinter hrimhrim ko lai timi zumhnak he Pathian kan i tlaih a si ahcun hlawhtlinnak he kar a hlang khomi zumtu mithiang kan si ko lai. Anih cu a biakam a philh lo i a biakam a tinter zungzaltu, a biakam vialte tinter khawhnak, ṭhawnnak, lianngannak a ngeitu Jehovah Pathian a si ti pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi hna si. Cuticun Israel mi pawl cu Pathian aiawh in Moses le Aaron kha Pharaoh kha hi mi hna hi thlah hna, ni thum lam kal va kal hna selaw an biakmi Pathian sin ah rai va thawi hna seh tiah a ti an ti tikah mi hi a hmaan ti lo tiah a hlan rian an ṭuan kel nakin har deuhmi rian a khinh hna, an rian kha a harter deuh, a hrem deuh hna tikah Israel mi zong cu taksa i a nungmi an si tikah cu Pharaoh siangpahrang pa kuttang i hremnak le sal sinak cu an tuar kho ve ti lo i caang kuanak ahcun cucu Moses nih khan Israel mi cu a va chimh hna. Asinain an saltannak kha a fah tuk hringhran i an lung a dongh tuk caah a bia kha, a bia timi cu Moses bia kha an ngai duh ti lo. Moses nih a va chimhmi hna bia kha an ngai duh ti lo. An ngaih duh lonak a ruang cu an lungkhawn ruang le chimh an hal chimh an har ruangah si lem loin sal an tannak kha a fah tuk caah sal an tannak kha a hlan nakin a har deuh i rian an ṭuanmi kha a hlan nakin a har deuh caah khan lungdonghnak, sivanghnak, harnak tang bak ah an um cang tikah Moses nih zei bantuk bia ṭha saltannak chungin Bawipa nih an chuah cang hna lai ti thazaang a pekmi hna bia vialte zong kha an ngai lo i a bia zong kha an thei kho ti lo ee ti kha caang kuanak ah kan hmuh khawhmi a si. A si hrimhrim a si hrimhrim awk zong a si i nihin nangmah le keimah kan nunnak zongah a cang bak ve mi thil a si ko ti hi caang kuanak nih a kan cawnpiak mi le langhter ka duhmi si. A caan caan ahcun chungkhor khar buaibainak amaw chungkhor khar piahtana tlamtlin lonak, harsatnak, buaibai deuhnak, tlam tlamtlin lonak a vun ti ko ning law chungkhor khar tlamtlin lonak a siseh, hawi le kom karlak a tlamtlin lonak ruang a siseh, innchungkhor unau tlamtlin lonak ruang a siseh, cu tlamtlin lonak le lungretheihnak, ngaihchiatnak tang i kan ṭhut kan um lio ah hin Pathian bia ṭhaṭha an chimmi le Pathian bia aw nem le Baibal rel le Baibal i kir hna hi a har ngaingaimi thil cu a si hrimhrim ko. Kan harsat tuk le ngaihchiatnak tang tuk i kan ṭhut dir lio caan i Pathian bia hun pan ruangmang le Pathian bia ngaih duhnak lungthin hun ken ruangmang hi a harmi thil a si hrimhrim. Israel mi zong nih an rak ton cangmi a si bantukin nihin zongah harnak na ton ruangah na chungkhor khar ah, na Khrihfabu ah sang le veng khua le ram nih a chuahpimi lungretheihnak ngaihchiatnak ruangah Pathian bia na ngaih khawh ti lo i Pathian bia kha zei rel loin kan um sual a si ahcun cucu Jehovah kan nunnak ah aa lawmh lo lo aa lawmh lo lainak a ruang pakhatnak a si ve. Cucaah cun zumtu mithiang tuzaan i thawngṭha biatak aa hrawmmi vialte hna zeitluk na ngaihchiat lio zongah na phorh a rit lio zongah na lungre a theih tuk ko lio zongah vawlei cungin vawlei cung nih an tuah tawnmi thil va banh le va tuah si loin na lungre theih lio na ngaihchiat lio ah Pathian bia tu hi ban ko law Pathian bia chung i a ummi daihnak le hnangamnak nih hin na thinlung an hnemh ṭhan ko lai ti hi tuzan ah pathumnak ah langhter i thazaang pek kan duhmi hna si. Israel mi zong cu an tonmi rian harnak le hremnak ruangah Moses nih a ra an a chimmi hna bia kha an ngai duh ti lo. An ngai huam ti lo. An ca khan sullam a ngei ti lo. Cu bantuk cun zumtu mithiang kan i ti ṭung i ngaihchiatnak tang le lungretheihnak le buaibainak tang i kan um lio i Pathian bia banh si loin innpa chakthlang nu le pa u le nau tu hna u le nau hna sinin hnemhnak bia dawtnak bia kan conh a si i Pathian bia tu kan conh lo a si ahcun lawmhnak ding taktak cu kan hmu kho lai lo. Zeitluk in ngaihchiatnak tang le lungretheihnak tang i kan um zongah Pathian bia chung i a ummi hnangamnak daihnak tu ah hin kir hna u sih law cuticun Pathian nih a duh ningin a lam a kan hruai lai. Kan ngaihchiatnak vialte tei khawhnak nun zong Bawipa Pathian a kan pek ko lai ti hi Cathiang ah kan hmuhmi cu a si. Cucaah cun zumtu mithiang vialte hna Pathian bia i lawmhnak hnangamnak tu hi fuh ko hna sih. Vawlei mi nih an fuhmi thil le ri ah fuh si ve loin lawmhnak taktak, daihnak taktak a kan pe khotu Pathian bia kan fuh a si ahcun cu Pathian bia nih cun kan tonmi ngaihchiatnak, harnak, lungretheihnak chungin lawmhnak lei ah lam a kan hruai ko lai ti hi pathumnak ah thazaang pek kan duhmi hna si. A donghnak le palinak ahcun caang hlei caang hran kan run rel i caang 14 in caang 20 le caang sarihnak kha cu Moses le Aaron an chuahkehnak chuahkehnak minung kha run tar hna i Jacob fale chungin pathum lawng a langhter. Simon sorry, Reuben le Simon le Levi mi a langhter hna i cu pathum cu a langhter hna i Levi tiang kha a run langhter hnawhchannak a ruang cu Moses le Aaron cu Levi miphun chungin a Levi mi chungin a rung chuakmi an si caah Levi mi tiang kha a run langhter ti kha hika zawn ah fianternak pakhat te vun tuah ta ka duhmi si. A dang a run langhter ti lonak minung 12 an um ko bua pathum lawng a langhternak hna sullam cu Reuben, Simon le Levi, Levi mi khan Moses le Aaron cu a chuakmi an si caah cu Levi an pupa an chuahkehnak an pupa lawng Levi tiang lawng cu a run langhtermi a si ti kha vun chim ta ka duhmi si. Caang hranak in caang 13nak tiang kan rel a si ahcun Moses nih khan Pathian nih a timi cu kha Moses va kal law Egypt siangpahrang Pharaoh cu Israel mi Israel mi kha an ram chung in rak chuahter hrimhrim hna seh tiah va ti ṭhan tuah. Hi Israel mi hi ka mi Israel mi hna hi nangmah saltannak Egypt saltannak chung hin Pharaoh chuahter hna tiah va ti tuah tiah a ti ṭhan i a timi cu Moses nih a timi cu Bawipa zia keimah minung miphun keimah unau a simi Israel mi hmanh ka chimh hna ka relh hna ka bia an ngai duh lo zeitin cun hen dah Pharaoh siangpahrang pa nih cun ka miphun hmanh ka chimmi hna an ngaih duh lo ahcun keimah chimmi cu Pharaoh siangpahrang pa nih cun a ngaih chinchin lai. Kei cu holh chim lei ah holh hnuar mi holh kho lo, kei cu biachim holh rel ah san a tlai lo ngaimi ka si. Cucaah cun Faro siangpahrang pa sin i bia zei bantuk biaṭha ka chim zongah a ngai duh lai lo tiah a donghnak caang 20 le caang 8 in 30 tiang zongah khan kan hmuh khawhmi cu a si. Hika i a tawifiannak a vun chim ka duhmi cu Moses nih a bik a chimmi cu Bawipa, kei cu holh lei ah santlai lo ka si caah zei bantuk hmanh in Faro siangpahrang pa hi Israel mi hna na saltannak chungin va kal hna selaw anmah Pathian cu va bia hna seh, luatter cang hna tiah ka ti zong an ngai lai lo. An ngaih lai lo nak a ruang cu Israel mi hmanh na cun pei ka bia cu an ngaih lo cu zeitindah siangpahrang pa chinchin nih cun ka bia cu a ngaih ruang hnga ee tiah hika zawn ah a tinak kha kan hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a timi cu va chim ko hna, nang Faro siangpahrang pa kha sal i an luat khawhnak hnga dingah nangmah nih va chim ko hna law tiah a tinak kha fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. Hika zawn i thazaang pe kan duhmi hna cu Pathian rian kan ṭuannak ah, mission kan kalnak ah, evangelism, evangelist crusade kan tuahnak ah maw, thawngṭha kan chimnak ah maw, aw kei cu ka chim kho lo, ka phuang kho lo ti cu keimah zong ka ti zungzal mi si, nan ti zong a ti zong nan ti cio men lai. Hawi tlukin Kawl holh ka thiam lo, cu holh ka thiam lo, kha holh ka thiam lo, an lungfiannak ding tiang zong in ka chim kho lai lo, Bawipa kei hi i din ko ning tiah caan tampi cu na nunnak ah ka nunnak ah a ra men lai. Sihmanhsehlaw zohhmanh u, prophet Jeremiah zong kha Jeremiah dal khatnak kan hmuhmi cu Pathian nih nangmah cu na nu pawchung sinin kan theih, keimah nih kan ser, cucaah cun kan thianter cang, ka biachim dingah ti Jeremiah nih timi cu Bawipa ngakchia te men ka si, na bia chim dingah kei cu ngakchia te men ka si, zeihmanh ka chim kho lai lo tiah a ti tikah Jehovah Pathian nih timi cu a ban kha a samh i a ka kha a tongh i zohhmanh ka bia cu na ka chungah ka chiah cang ee tiah Jeremiah sinah, prophet Jeremiah sinah Pathian nih bia a rak kamhmi le bia a rak chimmi kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cu chung i vun chim tak le thazaang pek kan duhmi hna cu kanmah lei kam ah chim khawhnak bia ṭha ṭha mi lungfian bak ding in tahchunhnak ṭha ṭha le bia ṭha ṭha char in chim khawhnak, rel khawhnak hi a um ko lo zongah Pathian nih a biachim ding i a kan khaukhih i a kan fial ve mi pastor, evangelist, missionary kan si ahcun amah nih thlua a chuah cangmi a bia kaa khat hnih te kan chimnak ah hin mi nun aa thleng kho ko dah kaw ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Biathluan ṭha ṭha chim ruang le nal ngai in bia chim cu a ṭha tuk ko nain cu kan nalnak le bia ṭha ṭha kan chimnak ruangah mi nun aa thleng lo. Mi nun a thlengtu cu thlua a chuah cangmi a bia kan nolhnak le kan hei chimnak tu ah khin Pathian nih cu a bia hmang lila in mi nun a thlen ko dawh kaw. Ka thiam lo, ka ti kho lo ti hi kanmah nih kan i tlaih lo i Bawipa nih a ka fialmi cu hi zat te hi a si tiah amah nih a kan pekmi a bia te hi zumhtlak le bochantlak le dinfelnak he kan kalpi kan chim a si ahcun hawi tlukin kan hmurka mi nih an ei lo zong i hawi tlukin kanmah hmangin Pathian nih mi nun a thlen lo zongah kanmah le kan chim tawk ning le Pathian nih a herh a ti ning cun kan nun hi Bawipa nih a hman khawh hrimhrim ko. Cucaah cun Moses nih Bawipa kei cu lei chum ka a holh thiam lo holh a ka si ti duhnak theng ka si lo nain Bawipa nangmah cu a thianghlimmi Jehovah Pathian zungzal a ummi zungzal a nungmi Bawipa na si caah kei cu cu zungzal a nungmi a ummi Bawipa na rian ṭuan dingah kaa tlak lo ee tiah a tinak hi a si. Sihmanhsehlaw minung tahnak in le minung mithmuh in vawlei cung minung hi cu a nungmi Pathian zeizong vialte sertu Pathian rian dingah ahohmanh hi kan i tlak taktak lo. Amah balte cu kan i tlak lo bupi in a sunparnak le a ram kauhnak caah hman a kan duhtu hi Bawipa a kan si. Cu hman a kan duhtu Bawipa nih cun holh kan thiam lo, hawi tluk in kan chim kan rel khawh lo zongah thlaw a chuah cangmi a bia kan nolhnak le zumh awk tak tein kan aupi mi nih hin mi nun a then lai i mi nunnak ah sullam a ngeihter lai i lung a kuaimi hna nih lawmhnak an hmuhnak zong a si lai i ngaihchiami hna nih nangmah bia kaa khat hnih te ruangin lawmhnak le Pathian a ṭih lomi hna nih Pathian an ṭihnak ah na bia kaa khat tuzan i kan chimmi kan relmi Pathian bia hi Bawipa nih thlaw a chuah khawh ko timi lungthin put he Bawipa rian kan ṭuan a si ahcun Bawipa nih kan nunnak hmangin mi nun zeimawzat a hrimh ṭhan hna lai. Bawipa nih kan nunnak hmangin mi nunnak ah sullam a bia a ngeihter ko lai ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Ka thiam lo, ka ti kho lo ti rumro i tlaih loin Bawipa nih a kan pekmi a bia, a kan khinhmi a rian kan ṭuannak tu ah zumh awk tlak te kan ṭuan ding hi a biapi tukmi a si. Hawi tluk in kan chim kan rel khawh lo zongah kan chim khawhmi pakhat nih pathum li cung te ah thlaw a chuah i mi nunnak a thleng khotu cu kan Pathian a si ti kan theih i cu theihfiannak he zumh awk tlak te kan aupimi a bia hi Bawipa nih thlaw a chuah hrimhrim ko lai ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Cucaah cun ralṭha tein Pathian bia kan chimnak ah chim ko si. Mi nih a thiam lem lo e, a thiam e thiam lo e tinak nakin zeitluk in dah ka rianmi Jehovah Pathian hmaiah zumhtak tein a bia hi ka aupi ti cu a biapi mi pei a si ko cu kan theih dih bantukin cu fiannak le theihnak he zumhtlak tein a bia kan phuannak ah Bawipa nih a bia thlua a chuah hrimhrim ko lai ti hi a donghnak le palinak ah thazaang pek kan duhmi hna si. Cucaah cun dal ruknak chung i a bik i kan hmuhmi cu Jehovah Pathian cu anih cu a bia a kamh hna i cu a biakamnak cu zeitik hmun a philh lo i a philh lo lawng si loin a biakamnak cu a tlinter zungzaltu tlinter khawhnak lam a kawl i tlinter khawhnak ṭhawnnak lianngannak he aa thawmmi a khatmi Jehovah Pathian a si. Cu a biakam cungah cun nangmah le keimah zong zumtak te kar kan hlan a si ahcun nifa a bia kan rel i a bia kan hmuhmi vialte hi na nunnak na nunnak kan dihlak kan nunnak ah zumhtak tein Bawipa nih na zumh ning tein tlam a tlinter lai i amah a bia thluachuahnak he nifa te na nun hi an cawm ko lai ti hi a donghnak ah thazaang pek kan duhmi hna si. A bia kan chim khawhmi cungah Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei thlak cam ta lai. Bawipa tuzan zongah nangmah dawtnak ruangah na bia in siseh na hla in siseh thazaang lakṭi khawhnak caan ṭha na kan pekmi cung kan i lawm tuk. Na hla na bia kan chim cangmi kan sak cangmi vialte hi theitu nunram ah Bawipa kan chim dih hnu pin lei le kan sak dih hnu pin lei zongah thlaw a chuah i mi nun a hrimhtertu na bia a si lai ca zongah nangmah kan in bochan ko. Na bia cu Bawipa na thlah ka thlah lai i cu ka thlahmi ka bia cu a lakin ka kirter lai lo a titu Pathian na sinak kha tuzan Pathian na bia aa hrawmi na hlathiang a ngaimi nunram zongah a takin na tinter ṭhan lai ca zongah nangmah kan in bochan ko. Sunpar lianngannak vialte kan in pek. Lawmhnak he Jesuh min in thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. Siangpahrang dirhmun tla a mi Israel pawl an luat khawhnak caah. Satu hna sinin pakhat. Hello. Nihin ka luat nak tam a hol kho ding in le Minute 5 duh rih i nazi 7 in bakin kan thawk hna lai. Kho ding in le chimphuang kho ding in caan ṭha hmun ai e tiah khan duhsah tein kan hna lai tiah ka zumhmi tuzaan Theithiam lo Ngaihchiat le lungretheih caan ah a ka umpi zungzal. Ka duhnak hna a tlinter i a ka lawmter chinchin. Hmasa kan.